Tetep aja bosen Pak. Demi Allah. Kalau nasi sokur mau nggak? Terima kasih Bang FJB membantu saya menghidupi. Salam the best, Peter the best. Salam Peter the best. Sudah sukses ya. Saya kesini sekarang udah bawa Fortuner, meskipun itu baru sewa sebulan ya. Sebulan. Memang suka low profile, memang low profile dulu aja. Kita sewa dulu aja. Kan udah punya LC Land Cruiser. Oh, keren LCGC. LCGC. Nggak level ya? Nggak level. Kebetulan LCGC-nya lagi dihibahkan kepada saudara Rehan. Iya, mana ya saudara Rehan? Hilang. Oh, itu dia. Mengambil mobil. Iya. Baik, terima kasih Pak atas testimoni dari sebagai cowok itu kan nge-provide ya. Make sure apa kalau ketemuannya di mana nanti Tolongnya ya. Tolong di split ya Han ya. Ntar kabarin ya. Infoin aja di grup ya. sampai bertemu lagi. Ketemu Bapak. Kabarin aja. Yo. Itu tuh ini barang-barang stres. Kap bensin. Minta itu. Nama itu searah.